Mae o'n le lle mae yna awyrgylch arbennig iawn yma. Mae yna, efo'r niwl yn codi, mae fatha rhywbeth allan o'r Hound of the Baskervilles. Dwi yma ar y Mignaint a da ni ar lan Llyn Conwy fan hyn. Fama mae'r Afon Conwy, fama mae tharddiad hi, a mae'n llifo holl ffordd o fan hyn i Conwy ei hun, i'r dref. Mae rhan yma o stad ysbyty yr Ymddiriedolaeth Genedlaethol yn un o'r llefydd fwy arbennig yng Nghymru oherwydd y teimlad o unigedd ac teimlad agorad i'r lle. Yr Ymddiriedolaeth Genedlaethol bia lot o'r Mignaint, ond da ni'n gwarchod yr ardal gyda chymorth gan y gymuned leol ac hefyd gyda partneriaid eraill. Un ohonynt yr Cymdeithas yr Gwarchod Adar, yr RSPB. O ddiddordeb i'r RSPB ydy'r clytwaith o gynefinoedd arbennig da chi'n gael yma ar y Mignaint, sef y corsydd a'r rhostiroedd. Ac yn ymwneud â'r cynefinoedd yna, mae yna rywogaethau arbennig o adar yn enwedig, sef y grigiar ddu, y gylfinir a hefyd yr cwtiad aur. Y rheswm dros gael yr rhywogaethau a'r cynefinoedd arbennig yma ydy yr ffordd mae'r lle wedi cael ei reoli yn y gorffennol. Y ffordd traddodiadol o reoli lle, sef ffarmio cymysg a dillio traddodiadol eraill. Dwi'n sefyll mewn ffos yn fan hyn sydd wedi cael ei lenwi a mae o'n un o filoedd o ffosydd ar y Mignaint sydd wedi cael ei llenwi dros y blynyddoedd dwytha. Mae yna lot o waith calad i mynd i fewn i wneud hyn. A'r rhesymau dros wneud hyn ydy i wella ansawdd dŵr islawr yr afon, i atal llif y dŵr fel bod o'n ddim yn cyrraedd y gwylodion mor sydyn ac felly'n atal llifogydd, i gloi'r carbon yn y system hefyd, sydd yn beth anhygoel o dda. Ac yn ogystal â hynny, mae o'n gwella cynefin y corsydd o amgylch drwy godi'r lefel dŵr. Tŷ Cipart i hwn, tŷ unig iawn mewn lle anghysbell iawn. Yr unig tŷ yn yr ardal i ddweud y gwir. Chydig bach o hanes am yr adeilad yma ydy bod o'n yn ôl yr enw lle mae y tŷ lle oedd y ciperiaid yn dod i aros ar gyfer gweithio ar y Mignaint yma. A'r gwaith oedden nhw'n wneud yma oedd ar gyfer yr boneddigion a'r pobl cyfoethog ar gyfer dod yma i hela ac i saethu'r grigiar. A un o'r pethau da ni wedi etifeddu o'r cyfnod yna ydy'r ffosydd, yr holl ffosydd yma yn yr ardal. Oedden nhw'n tyrchu'r ffosydd ar gyfer sychu'r tir i greu rhostiroedd oedd yn fwy addas ar gyfer y grigiar. Da ni'n dod lawr o'r tir uchel a heibio'r grug sydd yn borffor yn y cefndir lawr at y ffridd. Lle mae'r borfa chydig bach fwy garw fan hyn a mae yna chydig bach o goed yma ag acw. Mae o'n wych ardal fel hyn ar gyfer adar fel yr gylfinir a'r corchwiglen, lle mae'r cywion wrth i bodda efo'r ardaloedd gwlyb yma ar gyfer bwyd i'w cywion nhw. Mynd lawr wedyn tuag at y dyffryn, sydd chydig bach fwy coediog eto, heibio'r ffermdau ac at gaea sydd lot fwy meithlon, llawer mwy o faeth yna lle. Sbio lawr wedyn i gyfeiriad ysbyty Ifan yn y pen draw. Dyma ni lawr yn Cwm Eidda sydd yn llawer cnesach na lle da ni wedi bod ar y topia ar y Mignaint ei hun. Da ni ar ffarm sydd yn dir sy'n cael ei warchod gen tenant i'r Ymddiriedolaeth Genedlaethol. Mae o'n, fel y gwelwch chi, mae'r cynhefin yn hollol wahanol yn fan hyn i be oedd yn yr ucheldir. Llawer mwy o amrywiaeth o gynefin. Da ni'n sefyll yn y cynefin yma sydd yn hynod o bwysig o ran y ffordd mae wedi cael ei ffarmio'n draddodiadol i bori'n ysgafn. A yng nghyd-destun Prydeinig mae o'n gynefin prin iawn. Da ni'n gweld yn y Gwanwyn, ddewch chi yma, mae lle yn flodau i gyd. Flodau'r Teg Eirianna a Tafod y Gors. Mae'r cynefin yma'n wych ar gyfer anifeiliad fatha mamoliaid bychan ac hefyd mae'n wych ar gyfer yr ehedydd. Dyma Afon Eidda. Mae afonydd yn bwysig iawn o ran gwella cysylltiad rhwng cynefinoedd yn bennaf achos mae yna goed yn gysylltiedig efo afonydd a grychoedd hefyd. A mae hynny'n galluogi i rywogaethau symud rhwng un cynefin a'r llall. Enghraifft rhwng cynefin yr ucheldir a cynefinoedd llawr gwlad hefyd. Mae gennym ni goedlanna bendigedig yma a oherwydd yr awyr iach glân a'r glawiad uchel da ni'n cael yma. Mae hynny'n arwain at cennau a mwsoglau a llysarafu bendigedig yn gysylltiedig efo'r coed yma. A adar sy'n gysylltiedig efo coedlanna yma hefyd ydy gwybedog brith a hefyd telor y coed, adar bendigedig.
Nid yn unig ar gyfer bywyd gwyllt ydym ni'n gwarchod fan hyn. Mae'r gymuned a'i phobl yn bwysig iawn hefyd i'r dyfodol yn fan hyn. Mae'r gymuned ei hun yn holl bwysig ar gyfer yr iaith Gymraeg hefyd. Mae yna dros 100 o denantiaid yn ffarmio yn Stad Sbyty, ac mwyn i'r sicrhau bod y ffermydd yna a'r teuluoedd yna'n parhau'r dyfodol ynghyd â'r cynefinoedd bywyd gwyllt a'r iaith Gymraeg, mae'n bwysig bod ni'n gwarchod y cyfan.